Šukar aljen amencar ani nevi phengi edicija. Avdive ovela jekh berš kotaro avipe nevera i pasko pe šerunipe kotaro Aljbin Kurti. Šerune opozicionune partijengo akale ovipea kritikinde o raipe kote mangena maj transparentune te oven e dizunencar. Šeruno e PDK-eske partijako Memli Krasnići ani jekh konferencija vašo medije dengja nota sar ćhelali na kompetentuni thaj e došalipea ko kosovake dizune o raipe jekh beršuno kotaro Aljbin Kurti. Ov vakergja kaj o Kurti mangla pe te ovel transparentuno e dizunenca sarini kana kergjola lafi vašo dijalogi e Srbija, thaj vašo adikeripe e Srbijune alosaripengo ani Kosova. Akalea o lideri e PDK-esko vakergja kaj akala konstatipja si ton bazirime ano realune deipja, ano realuno vakti kova hramingja fotografije e raipaski, kotaro marti 2021 dži pe 2022. Maškaro javer šeruno e PDK-esko Memli Krasnići vakergja kaj o raipe Kurti vaš jekh berš raipeske sine le jekhune ćhelalo menadžipe pandemijako, harnaripe budžetesko, vašo sastipe ano vakti e pandemijako. Ko maškar vakti ini o LDK adikerde konferencija vašo medije phanglo jekh berš raipe Kurti. Ko maškar vakti ini o LDK adikerde konferencija vašo medije phanglo jekh berš raipe Kurti. Šeruno e Kosovake Demokratikune Phanlipaske partijako Ljumir Abdidžiku kritikingja o raipe vakerindo kaj si to arogantuno thaj konfliktuozuno. Ov vakergja kaj plani andraluno e raipesko Kurti si to arogantuno numaj sar ini avruno vašo dijalogi Kosova Srbija, bizo gatisaripe, bizo platforma. Šeruno e LDK-esko ini kritikingja o raipe vašo energetikuni kriza, thaj bajaripe e produktjengo. Kosovako šeruno ministri Aljbin Kurti adžukergja ano bešipe e pendžarde historijane Oliver Jens Schmidt. Ano jekh berš e raipaske votuipesko ano kosovako sombešipe, Kurti vakergja kaj pendžargja ole vašo resipja, pharipja e raipaske programesko thaj umalja vašo avutnipe. Situacija e pandemija si to andi tali kontrola thaj situacija si dikljardi lačhardo. Numaj hramisalo ini ekonomikuno bajaripe thaj šukarne rezultatja, ano maripe mamu e korupcija, vakergja o šeruno ministri. Ano pendžaripe ini vakergjola kaj o Kurti thaj o Schmidt diskutinde vašo raipe thaj Rusijaki agresija ani Ukrajina thaj dikljaripe kova šaj te ovel ani Evropa, specijalune ano rajoni e ratorigune Balkanesko. Kosovako šeruno ministri Aljbin Kurti avdive lelja kotor ano jekh aktiviteti e eskipesko kotaro čhavore e javerune školengo ano rami e programesko ano bregjune thana. Kosovako šeruno ministri vakergja kaj angluno ver kosovako raipe phikuingja organizipe thaj implementipe e programesko ano dromipea prekal kova siguringja e čhavenge thaj sporteske aktivitetja te adikergjon ano naturako barvaljipe. E pandže partnerjencar e programeske thaj 3400 kotor ljeutne thaj 3100 instruktorja, volonterja, thaj dadalarja hraminla angažipe vašo evolviripe e sastipasko e čhavorengo thaj edukipe na formaluno e čhavorengo, vakergja o Kurti ani Brezovica. Šeruno ministri Aljbin Kurti vakergja kaj vašo adikeripe presidencijalne alosaripengo thaj parlamentarune e Srbijake ini ani Kosova mangla pe te ovel jekh lekanipe maškaro duj thema. Kurti 31 virtualno bešipe ambasadorjencar thaj kosovake šefa e diplomatikune konsultatijenge misijengo vakergja kaj na mangena te bišajnen hako votako e dizunengo e amare republikako, koja si len duj themnipja. Numaj ano jekhno vakti našti te keren ano mamuipe legitimitetesko thaj thaneski konstitucija. Ano bešipe diskutisalo vaš e siguripaski situacija ano rajoni pali armadaki rusijaki agresija ani Ukrajina, kote vakergja kaj e Kosova kotaro šrdipe mothavgja solidarizmi e ukrajinake populacija. Phanglo e šaipeja dikeripasko e Srbijakea losaripengo ani Kosova, šeruno e AAK-esko Ramuš Haradinaj vakergja kaj džekanipe sa hastarno e Srbija vašo reciprokno pendžaripe, ka regulinel akala pučipja jekhatar savakt. Prekalo Haradinaj, Hako e Votako vašo srbino komuniteti e Kosovako ano Srbijake alosaripja, si to but mahatno. Numaj mangla pe te našen tretiripe e pučipengo jekh po jekh. Ano jekh posti ko Facebook ov vakergja kaj phiravipja e resipeske džekanipengo maškar e Kosova thaj Srbija, ka ruminel angažipe vašo tromalipe ano Balkani. Phanglo deklaripja kotaro šeruno ministri Kurti, phanglo pučipe demarkacijako kaj ka losaren e montenegroske rajpea, reagingja o montenegrosko šeruno ministri Zdravko Krivokapić. Montenegrosko šeruno ministri Zdravko Krivokapić reagingja vašo deklaripe i džuno e Kosovake šeruno ministresko Aljbin Kurti, kova vakergja kaj pučipe demarkacijako ka losaren neve rajpea e Montenegrosko thaj ano akava dromipe, ka lačharen kerde bangipja kotar e angluderuni politika Kosovaki, deindoj olenge 8.000.000 hektarja. Krivokapić khargja akava provokipe bi akceptimo akale deklaracija vaš kova vakergja kaj si ton rizikune aspiratija vaš te darakenen teritorijalno integriteti e Montenegrosko. Krivokapić hramingja ano Twitter kaj vaš akaja deklaracija trajnena o mandatari vašo šeruno ministri Dritan Abazović thaj presidenti e Montenegroski. E biraipkani organizacija Durmiš Aslano, kotaro Prizren, kerela gatisaripja vašo lumijako romano dive 8 aprili. Akale ovipea gatisargjola folklori thaj romano okteti Kujtim Pačaku. Amen kera vaš 8 aprili jekh, te da jekh lači koje. Ema kaj 8 aprili, nane samo kaj 8 aprili kaj mangla pe te dengjol samo koncerti. Mangla pe stalno te dengjol, defora. Amen dikha samo 8 aprili, kava ko em posle nane amen gari. But sine phalo kaj na kergjam probe. Ake anko dikha te kera probe lenca, či te ava pisera, te khuva pisera. Ema na te khuva, šil. But šil na te kera probe. Kaj? Tumen kerena probe baš 8 aprili. Po. Kobor ka oven gatisarde baš ano odova momenti? Vala kobor ka ova, na džana, mangla pe te dikha fara kobor ka ova. Ama ka kera, so ka kera, ka nikeva 8 aprili, ema te dikha so ka kera, anka po probe, šil, na te kera buti. Probe nakhena amen but šukar, i adžukara i performansa bari te da vaš 8 april, kaj avela amaro romano dive. Adžukara sa e publika te aven te dikhen amen, mučina pe pobut te da, po amaro kontributi pobut te da. Adžukara tumen 8 aprileja, si amen jekh nevi grupa amari o Terne so sijam kerde. Te kero amaro koreografi Ramadan Veseli, sikavla amen but šukar neve koreografije, tra si amen purane. Dikha te kera pobut buti, angleni em se tra sine amen pandemija, naj kegam but kaboka buti, angleni mi, aka hajde te kere, tra si amen kova sala, kova, hajde te kero Durmiš Aslano da ka pomužgarla amen. Ka kismeti ka dikha e tra pobut te kera o Terne, te ana dova pišino vakti so sine skana pišin, amen da si amen kefi me, saren kate so sijam, i amen te da amari volja sa do te čiva po koncert. Kera probe vaš 8 aprili, maškar themutno dive e Romengo, kova kaj festingjola, ja si kremtingjola ani Kosova, ja si, ano Prizreno, ja si ani Kosova, ja maj but ine ani Lumija, sa bitivje e Lumija. Baro jekh repertuari, ama akana vaš 8 aprileske sijam gatisarde jekh 12 lače gilja, lače purane gilja, kola kaj gilavdile but berš angle. Numaj. Maškar olende hi ini kaj drabarinana o poetija, vi romane, vi albanikane, vi bošnjakune, vi turkjune poezije. So dole lačhara, ano kava koncerti, ja si ano kava okteti, ka čhiva čhigode kaj ka, mesela sa kana nane veke te violina te kero, ka čhiva i kontrabasi te bašavel doteke, ja si ka čhiva jekh klasika, kova kaj klarineti hem klaviri, ja si horgulja, misal, vakerela pe doleske ime da na džanava. Sar si prekalo meteorologija, disuno sama i sine putardo e khamea, kote o diveske temperature resle dži pe 12 Celzijusi, ano maškare divesko. Numaj ini tahara džukergjola te ovel tato samaj, kote o diveske temperature ka resen kotaro 10 Celzijusi dži pe 13 Celzijusi, ano maškare divesko. Akava sine sa so gatisargja amani nevipjenge edicija, pe nakhipe, ačhoven amare RTK-eske programjencar.